Nyob zoo os, yog thaum ntawd kuv hais rau nej hais tias kuv mam los qhia nej xaws no ces kuv los tso qhov xaws rau peb saib no yom. Xaws no ces nws zoo, daim no ces twb yog daim hnub ib kuv teb no yom, kuv teb hnub ib rau nej saib yom, ces teb li no, teb tau no ces nej saib raws qhov no ib yam no na. Ces L kib xab phoj ces kuv twb qhia nej tas rau khib ua ntej ntawd lawm yom. Ces khib no no ces kuv los qhia vib thi xaws os. Tab sis vib thi xaws mas nws muaj ntau qab toos heev, tej zaum kuv yuav laib ua ob khib mas nws thiaj tas yom, nws thiaj tas vib thi xaws rau peb yom. Ces qhov no yog lub L no ces kuv muab tso lub koob nab lawm ces nws pom tus lej rhuav quav lawm tsis ua cas yom. Rau qhov thaum teb kuv twb tso rau peb pom tus lej tseem zoo lawm ces lub L no ces yog 12, L yog 12 ces peb xaws twb teb tau no ces peb xaws yom. Ces yog cov neeg thiab uas lawv keej lawm no ces lawv cia li phav txhua txhua xaws, phav txhua xaws, zoo li peb xaws xaws ces cia li phav kiag no kom ncaj ncaj, ncaj ncaj nruab nrab no na, ncaj ncaj nruab nrab no ces xaws xwb. Tab sis mas kuv qhia pub cov neeg thiab uas lawv tsis tau xaws dua thiab yom. Ces kuv los tej thaum yus yeej tsis tshua mab cai ces yus yeej qhav ces xuas koob qhav na, xuas koob qhav li no. Qhav raws qhov no yom, raws qhov thiaj thaum yus teb los mus na. Ok, qhav tsis qhav tuab tuab los tau yom, qhav ob tug xwb thiaj kom yus xaws yus yeej tuav xaws mus nrad ces yus yeej tuav yom. Ces qhav xaws pais, qhav kom ncaj os, qhav sab no kom ncaj sab tod, qhov nyob hauv nruab nrab ces muab quav tuaj hauv nruab nrab ces muab ob qho sib qhav ua ke os. Zoo yam tus no, zoo yam tus no ces muab qhov no tuaj kiag nruab nrab os. Qhov no tuaj kiag nruab nrab ces mam li muab koob qhav sab tod thiab sab tod no kom sib ncaj. Ces thaum koj xaws los lawm ces thiaj laib ncaj os. Qhav ib rab xwb los tau yom. Qhav, kuv qhia no mas lab iab heev na, kuv qhia no ces nej xav maj mus txiav tau rau nej hnav nyob hauv vaj tsev los yog tawm rooj mus ua qhua los yeej txiav tau hnav yam nkaus yom. No mas kuv qhia tsis muaj qhov zais li na, qhia thiaj tias paj phwm tag nrho tsis muaj qhov lav cia hauv li siab li os. Thiab tsis ua kom nej tau rov qab hu tuaj nug los yog nug tau tias o cas tsis nkag siab qhov no ua cas no tsis li muaj li na. Qhia tag nrho txhua thum xij thum yaj rau hauv no li na. Ces thiab no ces peb mus xaws yom, mus xaws no ces xaws no ces xaws kiag kom ncaj ncaj qhov thaum yus teb os. Tso kiag rau ntawm qhov thaum yus teb, tso nyob hauv nruab nrab los tau, yog tawm sab nraud los yeej tau, tab sis mas xaws kiag hauv nruab nrab pub qhov maj cai ntawm yus yom. Xaws kiag qhov yus teb no. Ces maj mam xaws los raws qhov yus teb no ntsim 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 los, maj mam xaws ntsim los kom txog kiag rau cuv xus thaib kiag ntawm lawm kawg yom. Ok. Nej saib no, kuv twb maj mam xaws pem no los kom kawg nkaus lawm no, xaws pem no kom kawg nkaus lawm no txhua tus na. Ces tus kij xab phauj ces thaum kuv teb ces kuv twb qhia rau nej hais tias tus kij xab phauj ces yus yuav tsum tau xuas tus meb kooj kooj na yom. Ces kuv ib siv tus meb kooj kooj ces thaum koj xaws no ces koj xaws raws tus meb kooj kooj los nrad li na. Ces nws thiaj li thaum lawv hnav nws thiaj qhwv lawv lub cev zoo os. Ok. Ne koj saib thaum no ces yeej kooj zoo li no. Ces xaws no, xaws raws los xuv kiag rau ntawm qhov, xuv kiag rau ntawm qhov yus khij txog xya ntawd na. Xaws tej lab txhua tus xaws zoo yam nkaus. Ok. Tej lab tus no ces xaws zoo yam nkaus li os. Tej zaum lawv yeej qhia qhia ntau ntau clip rau hauv YouTube rau hauv Facebook tej, nyias yeej qhia nyias yam, nyias qhia yam nyias ua yam peb hais nyias muaj nyias xib fwb nyias muaj nyias hom nab ces nyias qhia sib txawv nyias tab sis phais nais ntawm kuv no mas qhia pub cov neeg thiab lawv tsis paub ntawv los lawv xaj maj kawm tau dua tus ees li os, lawv tsis paub ntawv los lawv yeej kawm tau vim tias kuv tsis qhia ham tus lej ib yam li lawv ham ces lawv siv xov tooj ham xwb yom. Tab sis kuv ces kuv cia li dam xwb vam tsis tshua yom, kuv qhia nej ntawd xwb ces cov neeg thiab lawv tsis paub los lawv yeej xaj maj kawm tau ib yam nkaus yom, lawv tsis paub ntawv na, lawv tsis paub vib thi ham tsis paub dab tsi li ntawd lawv cia li quav tsuag tsuag xwb vam ntawd ces yus tsis tas siv cov kev laij li na. Ib yam peb hais neeg yus ces yus qhia vib thi kom cov neeg ib lawv kawm ntu no tus kij xab phuj ces nej yuav tsum maj mam xaws los raws zij raws ib yam qhov kuv xaws no, pom phaj yam ib ze na, raws no los mas thiaj li os. Yog nej tsis ua li no no ces thaum lawv hnav los mus no ces muab lawv neeg dua qhwv tag ces hnav tsis haib na. Thaum nej xaws no nej sim xov dub xwb tau, tab sis yog thaum nej los nruab lub duav no ces nws daim tiab yog txho txho tsawv no ces nej yuav tau nrhiav kom tau tiab haum nws yom. Xus mus tias tsam no peb xaws tau no ces peb los ntsuas saib lub duav puas laib lub duav na. Los ntsuas lub duav yuav ntsuas li cas ces ntsuas no na, kuv qhia nej os. Lub duav ces txoj xub vav, ok, siv xub vav, tes kuv tsis siv xub vav, kuv pheej siv ntawm lub cav no tab sis tsam nej tsis pom, tsam nej tsis pom ces kuv siv xub vav ne. Lub duav yog, saib na, 12 3 xees 4, 12 los yog 7 khij ntawd yom. Ces nej ntsuas kiag qhov no, ntsuas kiag ntawm tus kib khab thib uas nej xaws ntawd mus rau ntawm tus kib khab uas nej xaws tom no ne, ces nws tab tom ok kiag na. Nws tsis loj tsis me li ntag, tab tom haum nkaus pem li ntag. Nej puas pom, nej pom pom, nws tab tom ncaj kiag no na, 12 3 xees 4 no na, 12 3 xees 4 no yom. Ncaj kiag ces tab tom txhais tau tias laib lawv lub duav na. Tau kiag pem rau lawv lub duav tiab lawm no ces npaj no ces muab qhov no piv rau na. Qhov no piv phwj thaum yus los qhaub lub duav mas nws thiaj tsis cooj, tus kib no nws loj loj ces nws yuav cooj yom. Ces muab piv rau. Muab piv li no rau. Piv li no. Ok. Piv no tas no ces yog kuv ntsuas ces kuv cia ntsuas kiag no no xwb ces 12 3 xees 4 ces laib kiag no xwb. Yog kuv thaum kuv xaws rau lub qab ces kuv mag na yom. Ces tsam no ces peb los xaj tus taw yom. Tus taw no mas nws muaj, lawv ua ntau yam yom, tus nyiam ua li cas los muaj, xws mus tias zoo yam ib txhia ces lawv cia quav kiag no ces xaws lawg kiag rau no tau yom, tab sis mas peb ua cov no ces nws yog cov tiab no ces tiab mais mob tiab kim kim yom, ces yus ham xav rau lub qhab kom zoo, yog yus tsis ham xav rau lub qhab zoo ces thaum yus xaws tau phem phem awb ces lawv hnav mus ces yus los kuj xiam xwb ho lawv los kuj tias ua cas koj daim tiab mus xaws qhov twg los phem luaj no thiab yom, ces peb siv phab kaus los xaj na, siv phab kaus los xaj. Phab kaus los xaj no ces nej txiav na, nej txiav hais tias no nej toob kas kom xaj txij twg los yog tsis yog toob kas no, daim tiab no nws txij twg no ces nej yuav tau txiav kom txij ntawd. Xws mus tias thaum nws yuav txij no, thaum peb xaws los na, thaum peb xaj tas los mus peb xaws ces nws yuav txij no ces peb txiav daim phab kaus ces yuav tsum nyob laj dab no yom. Yuav tsum nyob laj dab no ces peb muab daim phab kaus coj txiav, ces peb laj laj pua kom ntev ces peb muab nws quav xwb yom. Quav tsuag tsuag. Quav no. Quav no mas saib kom ncaj thiab, tsis ncaj ces nej txiav tau nej daim phab kaus los zij thiab yom. Ok. Ces ua no, coj los vas rau no, coj los vas rau no, vas rau no ces txiav rau no. Ok, tau no yom. Tau no ces coj los xaj rau. Thaum no ces xaj rau, muab qhov no txiav tawm. Lub xov no tsis dub ces ua lub dub dub no. Thaum nej xaj taw nej xaws lub duav nej ua ntaub dub xwb tau tab sis mas, nej ua no xov dub xwb tau tab sis thaum nej los ua lub duav tiab no mas tsis pub ua xov dub os, xov dub ces tiab laus laus heev heev xwb. xaj rau. Thaum nej ntsuas, hais tias nws hnav ntev cas ntawd ces nej twb ntsuas ncaj ncaj, qhov ntawm no yeej ncaj ncaj yom. Qhov no mas yog tus taw tiab mas txhua txhua tus taw tiab mas nws ncaj tas ces nej tso tso no, tso no ces xaws xwb. Xaws, tseg ib tis pem ntawm no, tseg ib tis pem ntawm tus taw no xwb yom, ib tis pem me xwb, txhob tseg ib tis pem loj yom, thaum xaws los ces tuab tuab ces tsis zoo nkauj. Tus no mas tej zaum nws hnav tsis tas nws tiab, yog kuv ntsuas nws hnav tsis tas nws tiab ces kuv thiaj li tsis lij phab kaum ntxiv qhov no, tab sis yog cov neeg thiab rog rog lawm hnav tas lawm tiab ces qhov no los nej yuav tsum lij phab kaum tab sis thaum nej lij los na. Tab sis tus no ces nws hnav tsis tas nws tiab ces kuv thiaj li tsis lij kaum tas na yom. Yog nej xav paub tias nws hnav nws tiab tas los tsis tas ces no nws wb duav yog 26 yom. Nws wb duav yog 25 khawj no ces thaum nej xaws tau cov kij no tas lawm no ces nej los ntsuas ces txiav 25 khawj. Ces nws no twb 26 nkaus ces yeej laib txiav qhov tawm os. Txiav qhov tawm es kuv muab qhov no txiav tawm tso. Qhov no mas qhov niag ntug ces lawv tsis lij laib phab kaus rau. Niag ntug ces nws tsis tshua muaj phab kaus thiab nws tsis du tsis zoo nkauj ces muab txiav tawm. Ces los ntsuas ntawm no kom tau 25 ib yam kuv hais ntawd. 25 li no ces nws laib 26 ces 26 los kuj tau yom. Thaum koj xaws kiag tag los mus ces nws cub kiag qhab os. Ces tus no ces nws daim tiab ho yog daim tiab zoo no ces phwj tsam tias nws khuv xim nws daim tiab no ces peb kuj xaws kiag mus 26 mus yom. Txiav kiag, txiav los mus tawm li na. Ces tseg qhov no rau lawv teej tsho pob los yog lawv ua tsi los kuj tau yom. Ces thib no ces los mus teem qhov no rau. Teem tus tis thaum peb xa no tas ces coj teem rau na. Coj teem rau. Teem tseg ib qho li ib koob na, tseg ib qho li ib koob rau saud. Thaum kuv teem tas kuv muab saib. Nej teem no, teem ib qho me me ib kab me me no, kom nws thaum lub sij hawm thaum yus lij los mus nws thiaj lij ngaib na. Ok, Li no yom. Tas li no ces peb mus muab nws lij yam kuv hais nej na, muab lij no tas no ces peb mam rov qab los xaws toj na. Nej los lij yam pas tag kuv qhia ntawd yom. Ces yog nej tees kab ib yam pas tag kuv hais nej ntawd no ces nej thaum nej los lij ces phav tsis nyuaj na. Ok. Thaum nej los lij ces phav no thiaj tsis nyuaj rau nej yom. Ces tees lij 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 pais no na. Tau lij kub txaus lawm ces nej mam lij pais no ne. Lij pais, txhob lij txhob tso cia ntev ntev os, tau lij kub kub mas tsij swb cev nrooj cev nrooj mus xwb. Yog tias nej tsis mab cai mas tso tau lij kom txhob tso kub kub, tab sis kuv mas kuv tso kub kub ces kuv tau ua ceev zog. No pais. Ok. Tas li no ces los muab ntxeev no. Los muab ntxeev li no. Ntxeev li no. Ntxeev no ces mam xij. Kuv yuav tau dej rau thawj hwm thiab lauj. Tau me me yom, kuv pais muab tau dej los rau. Ces twb no tau no, tau no ces kuv twb nqa lub lub xij xij dej los ces xij dej rau yom. Rau qhov tsis xij dej mas nws qhuav qhuav mas yog lawv vaj kaus no los yog lawv daim tiab yuav kub hnyiab os. Lij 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 li no mus kom kawg daim tiab xwb yom. Kuv qhov niag chaw no es me ntsis ti thiab. Lij kom nws loj loj, koj saib kuv lij loj los kuv rua no tsis tau mas thiaj li yog tias nej lij tsis loj ces thaum nej hnav ces daim tiab no yuav laws sai heev yom. Ok. Tau yom. Ces peb mus toj. Ua no ces thaum nej no nrhiav tau txoj xov kom haum haum nws daim tiab na ces nej los mus xaws rau qhov yam tau kuv qhia nej tias yuav tsum los xaws kom txij li txoj kab no pom los yog txoj nram hav ne, tab sis kuv xaws txoj saum toj yom. Ces maj mam xaws koj, yog tias tsis tau keej ces maj mam xaws mus kom raws ib pliag thaum nej xaws tas lawm mas nws thiaj tsis pom. Ib pliag kuv xaws tas kuv muab nej saib. Ne, thaum xaws tas ces nws nyob hauv qab no no ces tsis pom li os. Tsis pom ces cia li liab liab ib yam li tus tag tiab no xwb ces tsis paub hais tias yus xaws ntawd li os thaum los hnav na. Ces tsum nrhiav lub xov kom nws khwm khwm mas nej ua tau nws thiaj khwm os. Thaum nej xaws los nws thiaj tsis pom, nws yog nws ib xim lawm no ces nej xaws los ces yeej pom li os. Ntxhais no ces tuaj lauj, tuaj daim tiab. Tuaj daim tiab ces tuaj li no na. Puag ta kuv twb hais nej lawm hais tias daim tiab mas nws yog me nyuam ntxhais xwb ces txiav 25 kheej ib yam li nws daim tiab ntawd xwb no, tab sis mas nws daim tiab zoo zoo thiab tsam nws khuv xim ces kuv tseg me ntsis ntau zog lawm ces thaum kuv xaws ces kuv xaws qhov no kom nws tseg li ib hnub kiag na. Rau qhov kuv tseg qhov no kom loj ces thaum nws tias ub kuv tsis nyiam hnav nqaim dhau los dav no los kuv thiaj txav tau dav. Mas peb sawv daws los yeej yuav tau ua ntawd mas thaum lawv tuaj qhab tias ub nqaim tsis zoo hnav no los peb thiaj tau txav kiag rau lawv mas thiaj li os. Los yog nej muab txiav kiag nws ib na ces thaum lawv tuaj keb dua ces keb tsis tau, keb tsis tau ces lawv tsis txaus siab na. Thaum koj los txiav, ua kuv hais nej puag ta hnav 27 kheej ces koj los txiav 27 kheej lawm ces koj txiav nws koj yeej thej ncaj ncaj, koj mam txiav ncaj ncaj ces thaum koj xaws los mus ces nws tsis seem ib qho los li, haum nkaus li no xwb. Haum nkaus pem pem li. Peb peb li cas no ces coj qhov no mus, coj mus xev, coj mus xev, coj mus xev tag ob sab no ces coj los lij phej, ces mam los loo hmuam tiab, ces mam los qhaub dua tiab yom. Ces kuv los ntsib nej li no xwb ces kuv mam li los ntsib nej dua lwm khiv, kuv mam los ua lub dua tiab dua rau nej saib yom. Tias yog tias leej twg xav pom, xav paub hais tias o vib thib ua dua tiab ntawm kuv zoo li cas los nej kuj ho tiv tas mus yom. Yog tias nej kuj hais tias tej zaum nws qhia tsis tshua raug siab tsis haum siab no los tsis ua cas yom. Tab sis yog leej twg thiaj ua tias nyiam kuv qhia thiab no los kuj los tiv tas mus, kuv mam los qhia nej ua lub dua tiab na yom. Sawv daws nyob zoo os.